Sun Mel, ia faafetai i le Atua ua ua oo mai lenei itula e faamanatu ai lou aso fanau. Ua iloa, ia malie foi oe le atalii ua ua leva ona atoa le aso 10 aso fanau ae lea faatoa fai. Ia ae ino ia faamanuia le Atua ia oe le atalii. Ia maua ia nisi aso se tele o lou ola ma lou soifua, ia e te ola ai ma fai nisi mea lelei i le lumanai. Ia o o Tina lena, ia o Sitini o Viola, ia o Sikama o ai foi o Saia, ia ma Sikama o ai foi le igoa Emani, Mani Saka, ia ma, ma, ma le uso ia Tauvao, ia aemaise ai le atalii la e, la e fai lana moe o Kama Matai. Ia, o lenei taimi ia la usu loa le birthday a Mel, ona feula lea o lana keke, ia ona lau mai lea o tatou meaai e tele lava e lua. Ia, mami, ia, ko mai le birthday mami. Ia. Ia, ia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mel. Happy birthday to you. Ia, mai se faamanuia mo Mel lona aso fanau. Hip hip. Ia, blow candle Mel. Oh! Ia, malo, malo. Ia, sauni loa le tatou tau. Ia, Mel, manuia lou aso fanau.